Luot to, Ladit Secretary General, Ladit Minister, Honorable Beatrice, Omegina, Members of Parliament ma wateno kwot kwedwu ma oa ki i Agago, Ladit RDC me Agago ki lawoti ma oa ki i distrik mapat ento latin kany ki lalub kori ki timmi ducu, Won kom abic me Agago, Ladit DPC ki security team ducu ma tye kany, Chairman pa NRM me lobo Acholi ki team ma iwoto kwede, Councillors abic me Agago ki kabut piny mapat pat ma obino ka kumu kwedwa, lutic pa gamente ma tye i rwomwu mapatpat, wegi kom miadek ducu ma tye kany, ki kancilawu, ki wan lukumu. Apwoyowu twatwal me bino i nino matin-ni. Lutwa, an macalo won gang ma wun wubino ka kumu kweda, an ape ki lok mapol mapat ki pwoc keken. Ma peya adwokkiwu pwoc pi binowu pi cung kweda, wuyena kede dong caa ding wek omegina ma wateno kwot kwedgi i agago ki i palament gubin gumotwu, Honourable David ki Honourable Okot John Amos, alego bin kany wutuc nyingwu wulok ki lwak macek cek, Honourable the Right Honourable Secretary General owaco ni cawa ne ding ma koni abiloko iye matutut. An apwoyo. Pwony Yecu Kricito, Lubanga ber kare ducu. Opwoyo matek tutwal aa ladit karan madit pa pati pa NRM, ladit minista mego Honourable Beatrice Akori, Omegina, omera Ricky kacel ki Amos, ladit bicop ma otelowa i lega, ki ludito dini duc ma itye kwedgi, wod kom abic ki executive ma meri, RDC, ludito abili ma gin tye kany, wegi kome weng ki wan lukuma moto i nying Yecu Kricito. An atye ki lok adek keken ma amito wacone kany. Me acel, wamito pwo Lacwec matek me ribowa tin ki to atura ma pe wamito, ento kit ma Lacwec oyubo kwede eno. Baibul waco ni jami ducu tye ki karene, kare me kwo tye, kare me to bene tye. Ci nino matin-ni Lacwec aye oyubo, ci oguro wan kany. Ka lega me lwoko ominwa wonwa Joseph Awal, ladit Secretary General i ada wonwa ma dong tye i nyimwa kany ma kome pe Awal Joseph otiyo tic madit matek tutwal i Agago. Ma winye malit ka tin lwaki dano eni ni gugure pi lega pi tone. Onongo myero dano gugure pi lega pi ber pa ticce i Agago kany aye. Winye malit adada. Legana tye boti ladit Secretary General, an angeyo tic ma in itye ka timone matek tutwal dok bene itye ka tiyo tic matek me roco party ene pa nrm i Acholi dok bene makato i Uganda kulu. Dok bene angeyo ngecci ki kit ma in ikube kwede bot ladit lobo. Tic ma wan otiyo kany pe obedo tic matidi. I nino ma ladit awal oto kwede. An abedo i opic ma meri, an agori cim me rwatte kwedi, in bene iye. An abino i opic ma meri onongo ki tyen lok ma wan oleyo wan ka awal i cim ma mako lok kom pati ma tye i agago, twatwal awigi komi pa pati ki jo ma piny, ni gamente gunen yo ango ma kiromo miyogi cente wek gin obed i cako. Pien cako madwong tye ma kimiyo cente bot jo mapatpat, ento lupati mema ma gin otiyo mapat matek adada-ni, gin mo pe ma kimiyo botgi. Bino dano i opic ma meri onongo tye lok ma wan oloko ki wot kom awal, dok bene onongo dong aketo i coc ni lupati mema ma tye i te dero wegi komi ma a ki i sub-county ki village mapatpat kiminigi cente gubed i sacco ma megi wek okonygi ki tic. Ento i nino enoni ma an adok paco kutyeno anongo cim awal dong kwona orwenyo. Gin ma onongo an abino kwede i opic boti anongo me lok kwedi. Ma legana tye ni in ikub dwon eni ocit bot ladit lobo. Waraga eno concept note ma nongo dong acoyo ni a ki lok pa Wally an abikele i opic boti. Dok bene alego ni wek ocobbe kit ma nongo watye ka lok kwede ni. Dano madwong tye ka nango cinggi i gamente-ni matek mada. Gamente ocung matek pi pati pa NRM, ento jo ma tye ka nango cinggi dong pe lupati memba. Kadi dok tic mapatpat ma kitye ka miyone bot dano-ni, lupati memba kitye ka wekogiko, jo ma pe otiyo matek aye kitye ka miyogi dog tic. Ci oye wek aleyi macalo in dano ma otega. Yelle Agag otiyo matek mada ki i Acholi, oweko nying gamente tye ka winye matek. Ento gin ma wan watye ka nongone matek matek tutwal peke. Kadi bed wapwoyo ladit lobo me timo appointing lamera minista, man obedo gin acel ma wapwoyo ladit lobo iye. Ento mukene bene wamito i bolo kenyo ka ineno otega tye kenyo ma myero gimine appointment me RDC, commissioner, ambassador gucit i lobo ma woko bene. Wek gin ocit okony gin okub agayo lok kom dongo lobo. Lok ma wan oto ci oweko ma wan oloko kwede cim en aye lok me ribbe. Awan onongo mitine tye ni lu-NRM weng dok wan lutelo mema me palament gin ma kilwongo ni apokapoka kubed peke. Wan oloko pi cawa acel wan ka awal i cim. Nino aryo ma kwona peya orweny. Dok bene an acikke boti ni ka adwogo paco, abino naka gange ci warwatte ki lutela wacako tour i Agago Country. Nene bene onongo tye ni imito setting another record matek i Agago i year ma tye ka bino 2026. Ni lumemba me party pa NRM ma gin tye i Agago Cakke MP wot kom abic ocito piny, yer ni primary obed pe, gin imito gin okat unopposed. Man gin ma wan obedo ka waco ne, ni en emito yelle matek ewot toko i sub county weng mapat pat wek conference madit ma obibedo tye ni lumemba gin omoki ni lu NRM gin oye lumuku. Lok me loko yer ata ata-ni gubed pe. Meno obedo neno pa awal. Ka obedo miti pa awal muweko macalo wil Secretary General oket i coc wek dong in icit kwede malo. Lok amiyo agikkine amito acing pi ot to. Awal oweko litino tye paco ma gikwano. Wan watye me miyo kony. I kom litino eni ma gitye ka kwan. Ma litino gidok i gang kwan eni labwel ogona cim ni en etye ki peko me cul ka twero wamiye kony. An i koma bene acwalo cente me konyo wek latin pa awal ocit i gang kwan. Wan watye kwedwu wabicung kwedwu, wabicung kwedwu. Pe wubed ki lworo, man pe aloko ki lok goba kit ma jo mukene loko i wi lyel ci giweko kituni. Wabicung kwedwu me neno ni litino eni gin okwano. Gamente iye lac, scholarship bene tye, wan bene watwero yenyo ka wanongo ci wabikelone botwu. Mama, walego ni Lacwec ocung kwedi ki litino duc. I lokka me agikki, cito bot ladit kaka. Ladit kaka. Ominwa, wonwa, kome dong en wabikanone. Wan i Acholi gin ma kitimo kilwongo ni lok obedo tye. Ento tye jo mukene ma ka oneno ni jami tye, co mukene ringo i ot pi oyotoyot pi miti me jami, ci oye wek acik wunu lukaka ma tye kany. Ka ngat mo bidonyo i ot pa awal pi miti me jami, wi owillo, wan obiyware o ki ot, wan lumema me palament. Wan omito gang pa awal ocung ni ki Labongo ayelayela, peko mo obed pe, wamito kuc ki mar ki yomcwiny keken. Lacwec omediwu kong apwoyo.